¿Y ahora en qué estás pensando? ¿En qué? Si las hormigas tienen esqueleto, y si las tuvieran, ¿qué tan diminutas serían? Las hormigas no tienen ningún esqueleto. ¿Cómo que no? Tienen un exoesqueleto de quitina, que es dura y flexible. Interesante, sigue contando. En el mundo animal existe una gran variedad de esqueletos, que a continuación te explicaré. Soy todo oído. Por ejemplo, los insectos tienen un exoesqueleto, lo que significa que en vez de piel, tiene una gruesa armadura que les permite soportar casi cualquier impacto. Andar con una resistente armadura debe ser increíble. ¿Y qué pasa con las lombrices? Ellas tienen hidroesqueleto, es decir, tienen una cavidad llena de fluidos que está rodeada de músculos, lo que le permite cambiar la forma del cuerpo, produciendo movimientos como cavar o nadar. Ya que mencionas nadar, ¿y los peces? Los peces tienen endoesqueleto, pero con la diferencia que no tienen extremidades, solo tienen cabeza, tronco y apéndice articular. A pesar de no tener extremidades, son grandes nadadores. Es verdad, no se debe subestimar a nadie. ¿Sabías que los anfibios tienen un esqueleto muy particular? Porque tienen una columna más alargada, tienen ancestros que eran peces. En otras palabras, ¿quiere decir que en algún momento los peces tuvieron que cambiar la estructura de su esqueleto? Exactamente, a eso se llama evolución, pero eso sería otro tema. Los reptiles, como las serpientes por ejemplo, tienen un cráneo, vértebras y costillas. ¿Y sabías que las tortugas también son reptiles? ¿Reptil? No lo sabía, explícamelo. Las tortugas tienen un esqueleto poco común. Las costillas y algunas vértebras están fusionadas con la parte interna del caparazón. ¡Wow! No sabía que el esqueleto de las tortugas estaban fusionados con el caparazón. En cambio, las aves poseen un esqueleto de huesos huecos que le permite volar con mayor facilidad. Si las aves tienen huesos huecos, ¿los mamíferos qué tipo de huesos tienen? Los mamíferos tienen huesos con médula ósea, un esqueleto axial que se constituye en el eje central de su cuerpo. También posee estructuras apendiculares que le permiten mayor desplazamiento sobre la superficie. Amigo, gracias por la información. Nos vemos luego. Al contrario, gracias a ti, nos vemos en la clase de biología. Hasta pronto.